Курск, Воронеж, Тюмень, Шупашкар. Пӗтӗмпе вара ҫӗршыври 91 хулана ҫитме тӗллев лартнӑ Мускаври Дмитрий Рогачев ячӗллӗ ача-пӑча центрӗн ӗҫченӗсем. Ку больницӑра онкологи чирӗсемпе кӗрешеҫҫӗ. Ҫӗршыври чи ӑста тухтӑрсем Аякри регионсем программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарта наукӑпа вӗрентӳ семинарӗ ирттерчӗҫ. Паллах, пӗчӗк пациентсемпе те курса калаҫрӗҫ. Ачасен йышӗнче усал шыҫӑпа чирлекенсен йышӗ сайра тӗл пулать. Апла пулин те ку кӑтарту Раҫҫейпе илес пулсан ҫулталӑкне 4000 яхӑн тӗслӗхпе танлашать. Чӑваш Енре ҫулсерен ҫак амак ҫакланнӑ 30 яхӑн ачана тупса палӑртаҫҫӗ. Тӗп тӗллев, паллах, усал чире шала кайиччен вӑхӑтра сиплесси. Ҫӗршыври паллӑ онкологи центрӗсемпе тата институтсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени ку енӗпе самай ырӑ витӗм кӳрет. Чӑваш Ен тухтӑрӗсен хӑйсен меслечӗсем пур, кӳршӗ регионти ӗҫтешсен хӑйсен. Ӑслӑлӑхпа практика конференцине пӗрле хутшӑнса медицина ӗҫченӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ, унпа малашнехи ӗҫре усӑ кураҫҫӗ. Ку вара хӑйсен пурнӑҫне педиатри енӗпе ҫыхӑнтарас тӗллевлӗ ҫамрӑксемшӗн те питех те усӑллӑ пулса тухать. Пирӗн занятисем ҫак больницӑра иртеҫҫӗ. Эпир икӗ уйӑх сентябрьтен пуҫласа ҫак больницӑра. Ҫавӑнпа та эпир часах ҫак клиникӑн конференцисене хутшӑнатпӑр. Пире питӗ хавас ҫак конференцисенче урӑх хулари специалистсем курса вӗсенчен пӗлӳ илме. Паян телемедицина тытӑмӗнче пысӑк технологиллӗ пулӑшусем тӗлӗшӗпе килӗштерсе ӗҫлени шыҫӑ чирне малтанхи тапхӑртах сиплеме май парать. Ҫапла усал шыҫӑпа чирлекенсен 75 процентне сыватма май килет. Ача-пӑча онкологийӗнче ку кӑтарту 85-е ҫитет. Ҫакӑ диагностика ӗҫне иртерех ирттернипе те, сиплев витӗмне ӳстернипе те ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков.